Lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Bisa ketawa. Gue bisa ngomong. Gigi. Udah habis. Tadi kita diomelin ya. Iya, ganti aja. Oh, ganti aja dah. Suara motor ya? Gue sampai salah motongnya, sampai kecil banget.